Bonjour, merci dass der Astrid Lulling TV um Doc-Kanal kuckt. Dir kënnt des Sendung och dauernd op menger Homepage www.astridlulling.lu gesinn a lauschteren. D'Emissioun vun haut wëll ech exklusiv am Zeeche vun eiser Nationalsprooch stellen. Ech géing iech haut nämlech gären en neie Produit virstellen fir Lëtzebuergesch ze léieren, an zwar eis ganz nei Lux DVD, hei ass se. Fir d'éischt e puer Infoen iwwer d'Geschicht an den Auteur vun dësem Produit. Duerno dann eng Presentatioun am Detail vun der Lux-DVD. Den Auteur a Realisateur vun dëser Lux-DVD ass de Jérôme Lulling, dee leider haut net bei mir hei am Studio ka sinn. Hie gëtt zënter 2000 scho Lëtzebuergesch-Coursen, fir d'éischt op der Uni Tréier, dono op der Uni Namur, Namouer seet een, an zënter 2006 och fir d'Gemeng Lëtzebuerg. LuxDVD ass net säin éischte Projet ronderëm eis Sprooch. Hien huet an de Joren 2000 bis 2002 d'Wierderlëscht fir den éischte Spellchecker fir Lëtzebuergesch entwéckelt. 2003 huet en do de Projet LuxDico gestart, e lëtzebuergesch-franséischen Online-Dictionnaire, iwwer deen ech a menger Fonctioun als Europadeputéierten och schonn de Patronage iwwerholl hat. Vun 2004 bis 2006 huet de Jérôme Iwwersetzungsaarbechte vun de Microsoft-Produiten an d'Lëtzebuergescht kontrolléiert. Am Dezember 2007 huet mäi klenge Neveu mech do gefrot, ob ech net mat him wéilt Videoclippen ophuelen, fir Lëtzebuergesch ze léieren. Well ech mech gäre fir eis Sprooch asetzen an och, wéi gesot, schonn de Patronage vum Projet Luxdico iwwerholl hat, hunn ech dat eng ganz gutt Iddi fonnt an och zougesot direkt. Ech muss och zouginn, dass dat net besonnesch vill Aarbecht fir mech war. Mir hunn déi Clippe bei mir oder beim Jérôme doheem opgeholl iwwer de Weekend. Ech hu meng Texter zwee bis dräimol virgelies an dat war et dann och schonn. Sécher, et huet mech meng Zäit kascht, mee d'Realisatioun vun de Clippen, also d'Beliichtung, den Toun, d'Filmen, de Montage a vrun allem d'Ënnertitelen, alles dat huet de Jérôme selwer gemaach. A well hien alles ganz eleng gemat huet, huet et och bal zwee Joer gedauert, bis ech iech haut dann eis Lux-DVD virstelle kann. D'Lux-DVD ass am Mee 2010 bei den Editions Schortgen erauskomm. Si besteet aus engem Bichelchen an enger DVD, déi hannen am Bichelchen dran ass. Am Ganze si 16 Lektiounen op der Lux-DVD. D'Zilgrupp vun deeër Lux-DVD, dat si vrun allem Debutanten, déi scho Franséisch kennen an elo mat Hëllef vun Iwwersetzung, Iwwersetzunge gäre Lëtzebuergesch léieren. Et ass also bal keng Grammaire dran, mee et geet haaptsächlech drëm, fir mat Dialoger mol e Basis-Vocabulaire ze léieren. Sou léiert een zum Beispill wéi ee sech virstelle soll, wat ee soe soll, wann ee gären an e Restaurant eppes iesse geet, wéi ee seng Gefiller op Lëtzebuergesch ausdréckt an esou weider an esou fort. Et ass och e Kapitel iwwer Zuelen derbäi, eent iwwer den N, dee jo gären um Schluss vun engem Wuert ewechfält, an och e Kapitel mat eisem Alphabet. 14 vun dëse 16 Lektioune goufe schonn hei um Doc-Kanal gewisen. Et sinn also och zwou ganz nei Lektiounen dobäi. E puer vun deenen ale Lektioune goufen iwwerschafft. Déi ganz DVD dauert 80 Minutten An mat senger DVD Fernsteierung kann een déi 16 Lektiounen all eenzel eraussichen. DVD misst och op all DVD Player goen, egal op DVD Player fir är Televisioun oder um Computer. Et gett. näischt installéiert, d'DVD muss een einfach eraleeën a schonn kënnt een an de Menü mat deene 16 Kapitelen. 14 Lektiounen sinn op Lëtzebuergesch a Franséisch ënnertitelt, schéi grouss, fir dass een d'Buschtawe gutt ka liesen. D'Lektioune 15 a 16, déi hu keen Ënnertitel. Den Text vun deene Lektioune fënnt een exklusiv am Lux-DVD-Bichelchen, zesumme mat den Textel vun all deenen anere Lektiounen. D'Lux-DVD-Bichelchen gesäit esou aus, All Säit ass an zwee gedeelt, Lénks de lëtzebuergeschen Text a riets déi franséisch Iwwersetzung. Dem Jérôme seng Zeilen, dat gesitt der hei, déi hunn eng aner Faarf ewéi meng, fir dass een dat kann ganz iwwersichtlech liesen. E grousse Merci hei un de Philippe Saliba vun den Editions Schortgen, dee fir d'Mise en page vun deem Lux-DVD-Bichelchen responsabel ass. Och dem Manuel Schortgen vun den Editions Schortgen e grousse Merci, dee vun Ufank un de Projet Lux-DVD appuyéiert, dru gegleeft huet an d'Lux-DVD elo mat a säi Katalog opgeholl huet. Lux-DVD fannt der an alle gudder Librairien zu Lëtzebuerg oder direkt bei den Editions Schortgen. Méi Infoen zum Projet fannt der op der Internetsäit. De Fall gesat, dass eis Lux-DVD e Succès gëtt, wat guer net evident ass, well mat all deenen deieren Hollywood-Produktiounen ass d'Konkurrenz um DVD-Marché risegrouss, mee da kënnt ee villäicht, wann et e Succès gëtt, wéi gesot, un eng Lux-DVD 2 denken, Niveau intermédiaire, Mat och e bësse Grammaire an Exercicen. LuxDVD kéint och nach an aner Sproochen iwwersat ginn, mee dat hänkt alles dovun of, wéi dës éischt LuxDVD ukënnt. Och fir de Lëtzebuerger, deen eis Sprooch zwar kann, kéint d'LuxDVD interessant sinn, A wann et nëmmen ass fir emol ze kucken, wéi schwéier et ass, eis Sprooch ze léieren an ze schreiwen. Mee vläit kennt Dir och en auslännesche, kennt Dir, Dir kennt vläit en auslännesche Matbierger, deen eis Sprooch gäre léiert, mee keng Zäit huet, fir no der Aarbecht nach stonnelaang an e Cours ze goen. Abee, fir deen do ass d'Lux-DVD genee dat richtegt Geschenk, fir doheem gemittlech vrun der Tëlee Lëtzebuergesch ze léieren. Dat war et dann och schonn nees fir dës Kéier. Merci, dass der nogelauschtert hutt a bis geschwënn.